Poésie sur parole, cette semaine, Alexandre Bloch. Tout s'enfuit, nous demeurons, nous tressons la corde de la nuit, nous nouons et dénouons les couronnes de muguet. Tout tournoie et le croissant plisse son œil de là-haut. Et les routes des comtés, le jour venu, nous croyons aux coqs. Les fils de l'éternelle fileuse au soleil montrent la route. Les moines s'assemblent au matin, enroulés dans leur soutane. Toute la nuit avez-vous prié? Votre nuit fut-elle labeur? Non, mon père, sur les toits nous guettions l'étoile du matin. Nous évoquions des sortilèges, le muguet chantait, elle fleurissait. Nous languissions sur le rouet, la nuit de l'étoile fileuse. Septembre 1904. Dans le chœur de l'église, une fille chantait tous les harassés en des terres lointaines, tous les navires en allée sur la mer et tous ceux qui ont oublié leur joie. Ainsi s'envolait sa voix sous la voûte. Un rayon scintillait sur son épaule blanche et chacun dans le noir écoutait, regardait la robe blanche dans le rayon qui chantait. Et l'on crut alors que la joie s'annonçait, que tous les navires dans les anses paisibles, que tous les harassés des terres lointaines retrouveraient enfin une vie de lumière. Et sa voix était douce, et le rayon si fin. Et seul, tout là-haut, près de la sainte porte, au mystère initié, un enfant pleurait, parce que personne jamais ne revient. Août 1905. Conçu la nuit, je suis né la nuit et hurlais aussitôt. Si lourd était le cri de ma mère, si béante la nuit. Le crépuscule éparpillé, le jour a dévidé son écheveau de taches mornes, un écheveau sans joie. Ce qui doit advenir advient, chantait dans mon enfance le limonaire par la fenêtre. Et me voici, poète. L'amour a fleuri dans mes boucles, dans le chagrin des yeux. Plus d'une fois les chaînes roses des femmes m'ont enchaîné. Tout ce qui devait advenir advint. Amour, poème, angoisse, que dans son lit a accueilli le grand fleuve paisible. Aveugle comme la nuit aveugle, aveugle j'ai cru vivre. Mais on ouvrit le caveau sombre. Quelqu'un dit « Dieu te garde ». C'était une nuit de débâcle et des crues de l'automne. Je pensais, la rivière avance, et j'avançais aussi. Le fleuve se noyait de brume. Alors, dans la nuit noire, elle survint, elle, l'inconnue, sur le pont, immobile. Elle était un bûcher vivant de neige et de vin. Celui-là c'est qui a croisé son regard espéré. Elle me prit doucement la main et puis me regarda, me tendit un masque de neige, un anneau de lumière. Assez de vivre, laisse les mots, les vents chantent en moi. Je suis vivante d'une autre vie, je brûle d'un autre feu. Elle m'appelle, elle m'attire. La neige enfouit le monde. Quel est ce chant? Quel est ce glas? Une autre vie ou la mort sourde? 12 avril 1907. Анне Ахматовой. Красота страшна, вам скажут. Вы накинете лениво шаль испанскую на плечи,
красный розан в волосах. Красота проста, вам скажут. Пестрой шалью неумело вы укроете ребенка, красный розан на полу. Но, рассеянно внимая всем словам кругом звучащим, вы задумаетесь грустно и твердите про себя: не страшна и не простая. Я не так страшна, чтоб просто убивать, не так простая, чтоб не знать, как жизнь страшна. 16 декабря 1913 году. Pour Anna Akhmatova. Beauté terrible, on vous dira. Une rose rouge dans les cheveux, vous jetterez nonchalamment sur vos épaules un châle espagnol. Beauté simple, on vous dira. La rose rouge à terre, maladroitement de votre châle, vous couvrirez un enfant. Mais écoutant d'une oreille distraite autour de vous le bruit des mots, tristement vous réfléchirez pour répéter à part vous: je ne suis ni terrible ni simple. Je ne suis pas si terrible au point de tuer simplement. Je ne suis pas si simple au point de taire que la vie est terrible. 16 décembre 1913. Toujours les songes terrestres s'envolent. Les pays étrangers sont toujours plus proches. Pays froids, muets, sans personne et sans printemps. Là-bas, au loin, yeux grands ouverts, les regards des proches et des intimes pénètrent dans de nouveaux cachots et contemplent avec indifférence. Là-bas, la mère ne reconnaît pas son fils et viennent s'éteindre les cœurs passionnés. Là-bas, irrémédiablement s'efface mon errance sans fin. Et soudain, au seuil de la réclusion, je vais entendre des pas lointains. Toi, et seul, au loin, va clore les derniers cercles. 4 mai 1901. Рожденные в года глухие, пути не помнят своего. Мы, дети страшных лет России, забыть не в силах ничего. Испепеляющие годы, безумие ль в вас, Ceux qui sont nés dans les années banales perdent de vue la trace de leurs pas. Nous, les enfants d'une époque fatale, vivons des jours que l'on n'oublie pas. Années, au goût de cendre et de poussière, folie, espoir, quel est votre message? De la libération et de la guerre reste un reflet sanglant sur les visages. Et quel mutisme! Oui, le jeu des lèvres s'est arrêté à l'ordre du tocsin, et dans les cœurs, jadis battants de fièvre, on sent le vide d'un fatal destin. Qu'importe, viennent sur nos couches, s'abattre les corbeaux en vol funèbre, Seigneur, que les élus par notre bouche trouvent votre royaume en ces ténèbres. 8 septembre 1914. Sur les champs de Kulikovo. Entre le Don et la Nepriadva s'étend le champ de Kulikovo. C'est là qu'au XIVe siècle, les Russes ont livré leur première grande bataille pour secouer le joug tartare. Le fleuve morne, étale et roule sa paresse. Il baigne ses rivages, l'argile triste et roue de ses falaises, et la détresse des meules dans la steppe. Ô ma Russie, ma femme, dans la douleur qui sèche, m'apparaît notre long chemin. Jadis, la volonté tartare d'une flèche nous l'a tracée en perçant notre sein. Ce chemin passe par le désespoir des plaines. Russie, partons au désespoir. Mais de l'obscurité nocturne où va la haine, je ne crains plus le noir. Qu'il fasse nuit, nous arrivons, scintille la steppe de nos feux de camp. Dans la fumée, notre bannière brille face aux armes du Khan.
c'est l'éternel combat. La paix dans la poussière et le sang n'est qu'un rêve falot. La cavale sauvage écrasant la bruyère passe au galop. Course sans fin, verstes et précipices. Arrête-toi, attends. Et passe des nuées épouvantées et glisse sur l'horizon sanglant. L'horizon est sanglant et la douleur ravage mon cœur. Pleure, pleure à sanglots, il n'y a pas de paix. La cavale sauvage passe au galop. Nous nous sommes arrêtés dans cette plaine. Il n'est plus question de reculer. Les cygnes ont lancé leurs plaintes lointaines, les voilà qui se reprennent à crier. Sur la route, une blanche pierre nous présage un malheureux destin. Les païens sont là, notre bannière ne flottera plus dans le matin. Et courbant la tête vers la terre, mon ami me dit « Prépare-toi, comme moi fourbis ton cimetière, pour demain, pour notre saint combat. » Je ne suis ni le premier ni le dernier. Mon pays sera longtemps en peine. Mon épouse portera mon deuil. Qu'elle prie pour moi et se souvienne. Cette nuit, ma maille avec sa horde a bloqué les ponts. Tu étais auprès de moi dans l'ombre. Tu savais ou non? Sur les bords du Don, sombre et sinistre, dans la nuit des champs, au milieu des voix, des cygnes tristes, j'évoquais ton chant. Dès minuit, le prince obligeait l'armée à se fortifier. Ah, qu'ils étaient loin les pleurs de la mer contre l'étrier. Les oiseaux de nuit faisaient leur maraude. Au lointain roussi, les éclairs sans bruit brillaient à la ronde sur toute la Russie. Au-dessus du camp tartare, les aigles criaient au malheur. La Népréiade va s'envelopper de brume comme une mariée. Tu es descendu vers moi dans la brume, sans que bronche mon cheval. Tu portais une robe claire de lune, comme pour un bal. D'un rayon d'argent, tu traças un signe au fil de l'épée. Tu as rafraîchi ma lourde cuirasse sur mon torse épais. Quand au point du jour la horde sauvage vint nous attaquer, sur mon bouclier brillait ton visage pour l'éternité. 14 juin 1908. Скифы. Миллионы вас, нас тьмы и тьмы и тьмы. Попробуйте, сразитесь с нами. Да, скифы мы, да, азиаты мы, с раскосыми и жадными очами. Для вас века, для нас единый час. Мы, как послушные холопы, держали щит между двух враждебных рас монголов и Европы. Les Scythes. Vous êtes des millions. Nous sommes des nuées et des nuées. Essayez donc de nous combattre. Oui, nous sommes des Scythes, barbares de l'Asie, aux yeux avides, aux yeux bridés, des pâtres. Siècle pour vous. Pour nous, un seul instant, entre l'Europe et les Mongols dociles, nous avons dressé le bouclier de nos épaules. Durant des siècles, vous avez forgé, dominant le fracas des cyclones, votre puissance, et vous demeuriez étrangers au cataclysme de Messine ou de Lisbonne. Des centaines d'années tournées vers le Levant, pillant, thésaurisant nos pierreries, et nous narguant, vous attendiez l'instant de braquer votre artillerie. L'heure a sonné, le malheur prend son vol. Et chaque instant aggrave vos menaces. Mais viendra le jour où de toutes vos idoles s'effacera la trace. Vieux monde, arrête. Il est temps encore.
dans la torpeur voluptueuse et morne, arrête-toi comme le sage Édipe, devant le sphinx à la fatale borne. La Russie est un sphinx blessé, versant le sang, et qui sourit dans la douleur et dans la peine, et qui regarde désespérément vers toi, avec amour et avec haine. Aimez, aimez comme aime notre sang, le pouvez-vous encore ? Vous avez oublié l'amour mortel, l'amour ardent qui brûle et qui dévore. Nous aimons tout, l'ardeur des chiffres froids, le don des visions mystiques. Nous comprenons l'esprit caustique des Gaulois et le maussade génie germanique. Et nous nous souvenons de l'enfer parisien et des fraîcheurs vénitiennes, des bosquets d'orangers aux arômes lointains et de Cologne, la brumeuse géhenne. Et nous aimons la chair, son goût et sa couleur, et son odeur mortelle et sourde. Est-ce notre faute si votre squelette risque de se briser dans notre étreinte affectueuse et lourde ? Nous imposons la bride d'une main aux étalons piaffants et aux juments rétives. Nous les domptons ou leur brisons les reins, comme nous corrigeons d'indociles captives. Venez vers nous. Nous vous ouvrons les bras. Oubliez les horreurs de la guerre. Tant qu'il est temps, désarmez votre bras, camarades. Nous serons frères. Sinon, nous n'avons pas grand-chose à perdre et sommes très capables d'imposture. Durant des siècles, vous serez maudits par votre infortunée progéniture. Cachés dans les fourrés, dans les bois, dans les champs, de loin, nous vous ferons la nique. Nous montrerons au peuple d'Occident notre grimace asiatique. Venez, venez, venez jusqu'à l'Oural. Le champ est libre. Laissons la parole aux machines d'acier où souffle l'intégrale face à la horde des Mongols. Mais nous ne serons plus pour vous un bouclier. Sans prendre part à vos débats, nous allons contempler avec nos yeux bridés les soubresauts mortels de vos combats. Nous ne bougerons pas quand passeront les Huns. Nous les laisserons faire, brûler, piller, tuer, et pour leurs chiens, griller la viande blanche de nos frères. Pour la dernière fois, vieux monde, arrête-toi. Au banquet fraternel de travail et de vie, au festin d'amitié pour la dernière fois, mon luth barbare te convie. 30 janvier 1918. Les 12. Vole la neige, siffle le vent. 12 hommes s'en vont en rang. À leurs fusils, bretter le noir, autour des feux. Les feux du soir. Mégots au bec, casquette de chic, ils sont foutus comme l'as de pique. Liberté, liberté, hé, sans croix ni loi, tratata. Quel froid, camarade, quel froid. Katia et Ivan sont au tabac. Elle a du pèse dans son bas. Ivan lui-même est plein aux as. Il fut des nôtres, il est soldat. Sale bourgeois d'Ivan, fils de chienne, essaye voir d'embrasser la mienne. Liberté, liberté, hé, sans croix ni loi. Katia et Ivan, que font-ils là? De quoi? De quoi? Tratata! Partout des feux, les feux du soir. À leurs fusils, bretter le noir. Révolutionnaires, marchez au pas. L'ennemi du peuple ne dort pas. Camarade, lève ton fusil. Une balle pour la vieille Russie. Russie coutumière, Russie des chaumières, Russie au gros cul. Hé! Sans croix ni loi! Ils vont de l'avant, les 12, leurs fusils à la bretelle. L'assassin, dans le col de sa blouse, cache son visage blême. Vite, de plus en plus vite, il accélère son pas. Son foulard au vent s'agite. Le pauvre gars s'en remet pas. Alors, camarade, on est triste. T'as perdu de ton entrain. T'en fais un nez, hein, l'artiste? Tu vas pas pleurer, ta putain? Faut pas m'en vouloir, camarade. Cette fille, je peux pas l'oublier. Toutes nos nuits de rigolade, toutes ces nuits qu'on s'est aimés. Je l'aimais pour l'audace folle qui pétillait dans ses yeux clairs, pour le grain roux sous son épaule. Ah,
j'aurais pas dû m'emballer. Je l'ai tué sur un coup de colère, je savais pas ce que je faisais. Vous l'entendez, cette musique? Hé, Pierrot, t'es pas malade? Sentiment et toute la clique, en voilà une sérénade. Tu te laisses aller comme une chic, tiens-toi à main, camarade. Tu as mal choisi ton heure pour jouer à la nounou. Nous avons plus dur à faire, camarade, devant nous. Pierrot ralentit son pas. Pierrot se remet au pas. Il range sa casquette. Il a redressé la tête. Il enroule son foulard, il prend un air goguenard. Hé, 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 rigoler n'est pas péché. Ohé, épicier, sale clique, prenez garde à vos boutiques. Nous allons crever vos caves. Aujourd'hui, c'est le jour des braves. Ils vont sans croix et sans pardon, tous les 12, au loin. Prêts à tous les dons, sans regret de rien. Fusil à la main, ils guettent d'invisibles ennemis dans les ruelles secrètes où se promène l'ennui. Et voltige dans la nuit la neige, poudre discrète. Ils vont butant au tas de neige où leurs bottes sont prises au piège. On entend leur pas égal, dans leurs yeux bat le drapeau. Gare à l'ennemi brutal, de jour, de nuit, sans repos. La bourrasque les aveugle, le vent s'enfle, siffle et beugle. En avant, sans peur, peuple des travailleurs. Ils vont au loin, démarche altière. Qui va là? Allons, qui bouge? Seul le vent près des gouttières joue avec le drapeau rouge. Devant eux, un tas de neige. Qui se cache là? Viens ici. Seul un chien galeux y piège. Il se lève et il les suit. Fous le camp, hé, pourriture, je te crèverai la peau. Monde vieux et chien immonde font partie du même troupeau. Il montre ses crocs et grogne, la queue basse comme un loup. Il a faim, cette charogne. Il va nous suivre partout. Qui va là? Qui nous fait signe? Qui agite l'étendard? On n'y voit rien, quelle guigne. Faudra te rendre tôt ou tard. Vise par là, il s'abrite et glisse au long des maisons. Camarade, rends-toi vite ou nous tirons. Tratata! L'écho soupire et répond de tous les coins, et la bise d'un long rire la reprend et porte au loin. Tratata, tratata. Ils vont d'un pas souverain, en arrière, un chien galeux, en avant, seul devant eux, drapeau sanglant à la main. Invisible, invulnérable, insensible, insaisissable, par la route des rafales, par les perles et les opales, couronné de roses blanches, Jésus-Christ ouvre la marche. Lettre d'Italie à sa mère, 19 juin 1909, Milan. Il faut reconnaître que ce voyage n'a rien de reposant. Nous sommes même absolument épuisés, à bout de nerfs. Milan est notre 13e ville. Or, partout, nous visitons à peu près tout. À vrai dire, je ne suis maintenant plus sensible à rien, excepté l'art, le ciel et parfois la mer. Les hommes me répugnent. Tout de la vie est atroce. La vie en Europe est aussi abjecte que la vie russe. Et au fond, c'est toute la vie des hommes dans le monde entier qui est, à mes yeux, un monstrueux cloaque. Je ne cesse de penser avec angoisse à ce qui se passe en Russie. Le seul endroit où je puisse vivre, c'est tout de même la Russie. Mais nulle part, il me semble, si j'en crois les journaux et ce que je me rappelle d'elle, on ne trouve rien de plus atroce. Souvent, je cède à une terrible apathie. Il m'est dur de revenir, et même il me semble que je n'ai pas de lieu où revenir. À la douane, je serai dévalisé. Une fois en Russie, pendu ou emprisonné, outragé, la censure ne laissant pas passer ce que j'ai écrit. Bientôt, Dieu merci, va s'achever ce circuit que nous avions prévu de faire. Quelle envie j'ai de pouvoir vivre et réfléchir paisiblement, loin des villes, des cinématographes, des restaurants, des Italiens et des Allemands. Tout cela n'est en fait que la même ordure. Il est probable que notre nervosité et notre extrême fatigue, qui confinent à la maladie, viennent de la fièvre et de l'avidité avec lesquelles nous voyageons.
Que n'avons-nous vu, en effet? À peu près toutes les montagnes d'Italie, 2 mers, des dizaines de musées, des centaines d'églises. Plus que tout autre lieu, mes chers, Ravenne. Je reconnais l'intérêt de Milan comme de Berlin. Je maudis Florence et j'aime Spolète. Léonard et tout ce qui constitue son monde, lui qui a laissé un infini champ marqué par les divers degrés du génie, bien avant sa naissance et bien après sa mort, m'angoisse, me tourmente et me plonge dans la pénombre d'un chaos mien. Combien me réjouit et me comble Bellini qui, lui aussi, laisse tant et tant après lui. Devant Raphaël, tout en m'inclinant très bas, je m'ennuie, comme devant un beau paysage au milieu du jour. Mais très proche, ce qui est ancien, et tout particulièrement les tombes étrusques, leur humidité, leur silence, leur ombre, la simplicité de ce qui, sur leurs dalles, est gravé, ces brèves inscriptions. Toujours et partout mes proches et chers, comme si était mienne cette langue latine qu'ont dénaturée les Italiens. Plus que jamais, je me rends compte que jusqu'à ma mort, je n'accepterai rien de la vie actuelle et n'en prendrai jamais mon parti. Son infâme réalité ne m'inspire que dégoût. Il est impossible de changer quoi que ce soit, aucune révolution n'y fera rien. Tous pourriront, seuls quelques-uns resteront. Je n'aime que l'art, les enfants et la mort. La Russie, pour moi, demeure une entité lyrique. En fait, elle n'existe pas, n'a jamais existé et n'existera jamais. Bad Nauheim, 25 juin 1909. Voilà déjà 5 jours que nous nous trouvons ici, où nous sommes venus directement de Milan. C'est un endroit où l'on se sent extraordinairement bien, tant il est calme et reposant. J'ai été frappé par la beauté de l'Allemagne et par ce qu'il y a de commun entre elle et nous, par ses mœurs qui me sont proches et ce haut lyrisme dont tout est ici pénétré. Maintenant, il est évident pour moi que ma fatigue et mon apathie étaient dues, pour une bonne part, au fait qu'on ne peut pas vivre en Italie. Il n'est pas de pays moins lyrique. La vie en est absente, rien à part l'art et le monde antique. Voilà pourquoi, au sortir d'une église ou d'un musée, on se retrouve plongé dans une inepte barbarie. Les Italiens n'ont rien d'humain, de gentils animaux plutôt, criards et malpropres. La ville italienne est presque toujours un sordide water closet. En italien, latrina, ainsi que partout, on le voit ostensiblement écrit. La terre manque, de sorte que pour fuir ces latrinas, on n'a qu'une route poussiéreuse, bordée de vignes difformes. Il y a peu d'arbres, la végétation est misérable, on ne cultive guère les fleurs. Quant au gothique des cathédrales, même à Milan, à Pise et à Orvieto, les Italiens en jouent comme des gamins qui n'en comprennent pas le sens. La patrie du gothique, c'est la seule Allemagne, le pays le plus proche de la Russie, son vivant reproche depuis toujours. Вступление. Отдых напрасен, дорога крута, вечер прекрасен, стучу в ворота. Дальнему стуку чужда и строга, ты рассыпаешь кругом жемчуга. Терем высок, и заря замерла, красная тайна у входа легла. Кто поджигал на заре терема, что воздвигала царевна сама? Ouverture. Marcher toujours si rude soit la route. Dans la splendeur du soir, j'ai frappé à ta porte. Tu n'entends pas. Sévère, indifférente, autour de toi, tu répands des saphirs. Le soir s'endort au-dessus du palais.
Près de l'entrée rêve un secret vermeil. Qui a ce soir mis le feu au palais que la princesse a bâti de ses mains? Chaque détail de la frise de bois jette vers toi une flamme vermeille. Le dôme d'or s'élance dans l'azur, les vitraux bleus ont un reflet de pourpre. Tous les clochers sonnent des carillons, le printemps brille éternel sur cet or. Qui m'attendait dans le soir sinon toi? Pourquoi cet incendie et cette porte ouverte? Je sens que tu es proche, à toi-même semblable. Quand passent les années, je sens que tu es proche. L'horizon est en feu, sa lumière fait mal. Sans rien dire, j'attends, tout amour et angoisse. L'horizon est en feu, bientôt tu vas paraître. J'ai peur soudain, tu vas changer d'aspect. Tu feras naître un soupçon téméraire, car tu auras changé les traits de ton visage. Je tomberai, chute amère, profonde, sans avoir terrassé le plus mortel des rêves. Que l'horizon soit clair, la splendeur va paraître. J'ai peur soudain, tu vas changer d'aspect. 1901, Charmatovo. J'attends l'appel, je cherche une réponse. Le ciel se tait, la terre ne dit rien. Par-delà la plaine jaunie, au loin je ne sais où, un bref instant quelqu'un s'adresse à moi. Dans ce qui me parvient de ces paroles, du ciel pris par la nuit, des chants qui dorment, je crois saisir les secrets du futur. Rencontre, vision nette mais fugace. J'attends, saisi d'un tremblement nouveau. Le ciel paraît plus clair, plus profond le silence. Un seul mot va ruiner le secret de la nuit. Des cœurs pris par la mort, Seigneur, ayez pitié. Un bref instant, quelqu'un s'adresse à moi. C'est un écho lointain, je ne sais où, par-delà la plaine. J'attends l'appel, je cherche une réponse. Mais la terre, étrangement, persiste à ne rien dire. Illusion. Dans une rue déserte, les eaux printanières s'élancent, marmonnent, et la fille s'esclaffe. Un nain rouge et méché l'empêche de passer, danse, éclabousse et mouille sa robe. La fille prend peur, se voile la face. Le soir vient. Le soleil est derrière les cheminées. Le nain, boule rouge, a sauté dans la flaque et de sa main ridée trouble les eaux. La fille s'épouvante du reflet qui l'attire. Au loin, solitaire, vacille une lanterne. Derrière le bâtiment, le soleil a rougi. Rire, éclaboussement et puanteur d'usine. Des sons indistincts semblent venir de loin. L'eau qui tombe du toit, la toux d'un vieillard. Des mains froides se grippent sans vie. Les yeux s'écarquillent, la pupille se noie. Terreur, solitude. Là-bas, sous les palis, elle s'est roulée en boule hideuse et trempée. Elle supplie la nuit de ralentir son pas et la honte de rentrer, marquée du sceau du diable. Matin, nuages, fumée, cuve renversée. Le bleu danse, joyeux dans les ondes limpides. On pose des barrières rouges dans les rues. Les soldats martèlent une, deux. Près de la palissade mouillée, au-dessus de la fille endormie, tressaute et marmonne le nain hideux. Tout à son affaire, il lance les souliers dans le ruisseau. Une, deux. Et les souliers tournoient
entraînés par la course. Une calotte rouge les dépasse, plus leste. Rire, éclaboussement, et puis l'on voit qui passe des oreilles de chien, une barbe, un frac rouge. Il passe et l'eau murmure des mots indistincts. La jeune fille se réveille doucement. Elle a dans ses yeux des taches bleu-rouge, paillettes de soleil, éclaboussement, printemps. 5 mars 1904. De la mort. De plus en plus souvent, j'erre à travers la ville. De plus en plus souvent, je rencontre la mort. Je souris d'un sourire raisonnable. Eh bien, ainsi je le veux. C'est ma façon de savoir qu'elle viendra aussi chez moi, à l'heure dite. J'allais sur la chaussée longeant le champ de course. Un jour doré s'assoupissait sur les gravats et par-delà la palissade, l'hippodrome verdissait au soleil. Les épis sur leurs tiges et les pissenlits par le printemps éclatés somnolent au soleil câlin. Un peu plus loin, on voit l'auvent de la tribune qui écrase badauds et petites maîtresses. Des fanions s'agitent, ça et là, tandis que les passants se sont juchés sur la palissade et admirent. J'allais en écoutant le pas vif des chevaux sur le sol léger et la prompte cavalcade de leurs sabots. Puis un cri retentit soudain. « Il est tombé, tombé !» criait la palissade. Pendant ce temps, ayant bondi sur une souche, je pus tout voir. Là-bas, au loin, qui s'élançaient des jockeys bariolés vers le mince poteau, puis, les suivant de près, un cheval galopant, sans cavalier, et qui battait des étriers. Et, caché par les feuilles des bouleaux touffus, tout près de moi, je vis le jockey étendu, vêtu de jaune, dans le vert printemps de l'herbe, tombé à la renverse. Il offrait son visage au ciel d'azur, au ciel profond et caressant. On aurait cru qu'il était là depuis des siècles, bras écartés, jambes pliées. Il était bien. Déjà des gens couraient vers lui, tandis qu'au loin, brillant de ses rayons paresseux, un landau s'approchait doucement, et les gens accourus le soulevaient enfin. Et voilà que ballotte et balance la jambe jaune inanimée, moulée dans sa culotte de jockey. Sa tête roule par-dessus les épaules des porteurs. Le landau s'approcha. Sur un lit de coussin, on allongea avec douceur et précaution le corps jaune poussin. Un homme gauchement se hissa sur le marchepied et, immobile, soutenait la tête du jockey et sa jambe. Et solennel, le cocher faisait demi-tour, et les rayons tournaient, paresseux comme avant. Le siège luisait, les essieux, les garde-boue. Ainsi, la mort est douce. Ainsi, la mort est libre. Une pensée unique avait hanté sa course, c'est d'arriver premier. Et c'est en plein galop que son cheval, à bout de souffle, a trébuché. Il n'a pas eu la force de tenir en selle, et se sont envolés les frêles étriers, et voilà qu'il planait, projeté par le heurt. Sur sa douce terre, sa nuque vint se rompre, sa terre de printemps, ô bienveillante terre, et des pensées, en cet instant, le visitèrent, seul nécessaire, et aussitôt passées, elles moururent, et ses yeux aussi moururent, et le cadavre, pensif, regarde le ciel. Comme la mort est douce et libre.
Le jour était gris, tendrement gris comme l'angoisse. Le soir fut mat, comme une main de femme. Dans les chambres, le soir, on cachait les cœurs las de cette angoisse tendre sans limite. On se serrait la main, on évitait la rencontre, la blancheur des épaules cachait des rires. Longue échancrure de la robe, robe comme un serpent. Dans la pénombre, l'écaille est plus blanche que la robe. On se penchait sur la nappe dans la salle. Les cheveux effleuraient des visages enflammés. Le cœur battait plus vite. Le regard se faisait plus intense. Dans les pensées flottait un jardin profond, tendre, odorant. Sans un mot, comme sur un signe, il descendait. La robe blanche chuchotait sur les marches. Sans un mot, il se perdait à jamais dans le jardin. Le ciel rougissait de honte dans le soir. Peut-être une étoile rouge est-elle tombée. Je portais des haillons de toutes les couleurs. J'étais blanc, j'étais rouge avec un masque informe. Je ris et je faisais la grimace au coin des rues, je racontais des contes de bouffons. Je déroulais des histoires sans fin. C'était diffus, c'était bruyant, c'était absurde. Histoire de vieillards, de provinces sans nom. Histoire d'une jeune fille aux yeux d'enfant. Quelqu'un riait longuement, bêtement. Un autre, soudain, avait mal. Il m'arrivait, soudain, de perdre le fil. Dans la foule, on criait « Ça suffit !» Je suis sorti dans la nuit. Je voulais savoir, je voulais comprendre cette rumeur lointaine, cette plainte proche. Je voulais accueillir ce qui n'existe pas, croire à ce galop fantastique. Le chemin, blanc sous la lune, semblait retentir de 1000 pas. Mais il n'y avait qu'une ombre. Elle a disparu derrière la colline. Je tendais l'oreille, j'entendis, dans le tremblement des taches de lune, au loin galopait un cheval. On percevait un léger sifflement. Mais ici, et plus loin, un son très égal angoissait le cœur. Comment savoir où l'on galope? D'où me parviendra la voix? Voici, j'entends plus net le bruit de ses sabots. Le cheval blanc s'approche de moi. J'ai compris qui est celui qui se tait, qui rit sur la selle vide. Je suis sorti dans la nuit. Je voulais savoir, je voulais comprendre cette rumeur lointaine, cette plainte proche. Je voulais accueillir ceux qui n'existent pas, croire à ce galop fantastique.